O gece atlarım bile sessizdi. Çadırımın dışında rüzgar uğuldamıyordu. Ne bir kurt uluması ne de bir düşmanın soluğu vardı. Ama içimde gök yarılmış gibi bir şey oldu. O gece ben düşmanlarımı değil, geçmişimi ve geleceğimi gördüm. Gözlerimi açmadım ama karanlığı hissettim. Geceydi ama bu gece bildiğim hiçbir geceye benzemiyordu. Rüzgar esmiyor, ateş harlamıyordu. Sanki zaman bile nefesini tutmuştu. Ve o an içimde bir uğultu yükseldi. Ne at nallarıydı, ne kılıçların çarpışması. Bu, tarihin kendisinin sesiydi. Dışarı çıkmak için çadırımın kapısını kaldırdım ama kendimi uçsuz bucaksız bir bozkırda bulmadım. Gördüğüm yer ne Doğu Roma'ydı ne Batı. Ne Tuna vardı ne de Ren. Ayaklarımın altı toprağın değil, tarihin yankısıydı. Birden gökyüzünden ateşle yazılmış bir çizgi indi. Gök gürlemesi değil, bir yüzyılın bağırışıydı sanki. Kafamı kaldırdım. Gökyüzünde yüzler gördüm. Hepsi bana bakıyordu. Balamir, Ruha, Munzuk, atalarım. Ellerinde ne kılıç vardı ne miğfer. Yalnızca gözleriyle konuşuyorlardı. Yüzlerinde zaferin gururu değil, sanki bir uyarı vardı. İçlerinden biri, Ruha bir adım öne çıktı. Dudakları kıpırdamadan konuştu. Attila, göğü yarıp geçtin. Peki ya yeryüzünü neyle dolduracaksın? O an içim buz kesti. Çünkü ben dünyayı diz çöktürdüm ama yüreğimi asla. Ve bu rüyada sanki benden bunu istiyorlardı. Birden kendimi bir savaş meydanında buldum. Ama kılıç yoktu. Mızrak, ok, kalkan, hiçbir şey. Sadece insanlar vardı. Yüzlerce, binlerce bana bakıyorlardı. Ne Hundular, ne Romalı, ne düşman, ne dost. Hepsi sessizce bekliyordu. Bir kadın öne çıktı. Yüzü hem tanıdık hem yabancıydı. Belki de halkımdan bir anneydi. Gözleri doluydu. Elinde küçük bir çocuk tuttu. "Onları ezdin ama büyüttün mü?" dedi. Sesini duydum ama dilim tutuldu. Çünkü bu savaşta düşmanım benim içimdeydi. Vicdanım. Sonra Roma'yı gördüm. Devasa, mermer bir şehir. Ama çökmüş, yanmış, harap olmuştu. Kapılar yıkılmış, heykeller devrilmişti. Ortasında kırılmış bir sütunun önünde bir adam duruyordu. Giydiği tunikten bir imparator olduğunu anladım. Başını kaldırdı, gülümsedi. "Seninle savaşmadım Attila," dedi. "Seni bekledim." O an anladım ki ben, düşmanlarımı yenerek değil, onların yokluğuyla savaşıyordum. Roma düşmüştü ama içimdeki boşluk hala ayaktaydı. Bir kapı belirdi önümde. Ne taştan, ne ahşaptan, duman gibi şekillenip dağılıyordu. Kapının üzerinde yazılar vardı. Tanrıların diliyle. Elimi uzattım ama kapı dokunulunca yok oldu. Arkasında bir karanlık vardı. Ama korkutucu değil, cezbedici. İçeri adım attım ve orada tahtımı gördüm. Ama boştu. Üzerinde oturan ben değildim. Genç bir çocuktu. Gözleri benimki gibi ama bakışı çok farklıydı. Güç değil, bilgelik vardı o bakışta. "Ben kimim?" diye sordum. "Senin hatıranım," dedi. Çıkarken bozkırdaydım tekrar. Ama ne atlarım vardı ne de askerlerim. Her şey susmuştu. Atarım bile gözlerime bakıyordu. Sanki onlardan bile özür dilemem gerekiyordu. Çünkü onları savaştan savaşa sürerken onlara hiç sormamıştım. "Siz de yoruldunuz mu?" diye. O an içimdeki en ağır kılıcı hissettim. Vicdanımın paslanmış çeliğini. Gökyüzünden bir yıldız düştü. Toprak yarıldı ve içinden kadim bir kılıç çıktı. Babamın değil, çocukluğumun kılıcıydı bu. Oyuncak gibi hafif ama göz kamaştırıcı. Kılıcı elime aldım. Soğuktu. Ve konuştu. "Sen hep fethettin. Peki kim seni fethetti Attila?" Kelimeler beynimde çınladı. Cevap veremedim. Çünkü kendimi bile zapt edememiştim. Ben korkunun adı olmuştum. Ama şimdi kendi içimde korkuya dönüşmüştüm. Son bir kez gökyüzüne baktım. Kuzey yıldızı normalden parlaktı ve sonra sanki göğün kendisi konuştu. "Adını tarihe kazıdın ama kalplere ne bıraktın?" Ve o an anladım. Asıl savaş ölmeden önce verdiğimizdir. Adı hatırlanmak olan savaş. Gözlerimi açtığımda ter içindeydim.
Çadırımda yalnızdım ama rüyadaki kalabalık hala omuzlarımdaydı. Ellerimle yüzümü sildim. Dışarıdan bir kurt uluması duyuldu. Tanıdıktı. Cesaret değil, uyarı gibiydi. Dışarı çıktım. Gök aydınlanıyordu ve içimden tek bir cümle geçti. Belki de fethedilecek son toprak insanın kendi yüreğidir. Ben Attila, Tanrı'nın kamçısı olarak tanındım. Ama o gece Tanrı'nın aynasında kendimi gördüm. Ve ne yazık ki gözlerim kendi karanlığımda kamaştı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolara like atıp yorum yapmayı unutmayın.